contractor abang chini pame. Ladak jongsi tovar patang dap pranglo pulo tangte, risomar akorjang atum siksak dakpo pu latum chini. Tamare risomar akorjang aning kachedok atum jongsi, aning kachedok atum jongsi non alom kachememe do pulo tangte, la bike akang aphi asap ingtui muchot a bike pen ho pon ek pak damra ladak kechevang kechedam batai hini bak le dam anta. Aning kechebohong, aning chedok kechebohong apot cheme thudetji. Kalima. Dedeji, athe atovar tharumpiklo pu ho. Non lama bike ke nangtum ta theklonglo, ko-an ma, ko-an ma ador keso, a-seat ta la-ansi kebi lapen aphi ke la-ansi kangtui. Lasi laso atovar jongsi batai hini bak kahelatlo pulo tangte aning chedokdelang atum ta chedokdetji. 100% batai si thaponlong paprapon ko oi pa-ai anta kechoklo. Lake belek thangta nangle lalo. Pirthe lasi alanglitum aphanta, pamohit pen a-contractor atum aphanta suri suri akardom pajirlo. Kardom. Ahoklo, aporlo bon. La isi a-section arisomar atum ke kepran aporlo. Tamane neli kai ta puverlo, ilitum along ke ove kimi atum kaprek kaprek do. Lake ilitum pe ri kachingthang pen ta chini. Jasemet pet dak dode avene Diphu ke dopiklo. Ari akeng thikthikpo amahang lokpik.